otoretera magendra mange obeiro muya ochirega igaseito marange mbarenga bagoteba tokorega asinere mwancheranire Steve Mugaka nera akorega asinere egento nko basaba buna abagusi omorayo oyo ikaranstege igari tukoria rero nero obwateke beti kiense yeito ya Kenya nende lili tutagetege ndo korua sare gwikatonya komwebereri engombe bwata mabeno chake konyaka igari yotageta mabere ngose gwekonya ebereri naliye korua mabere ngoraigo orose die chae igo gwikatonya kwebereri omorayo oyo ito ngora atoretere chipara gocha seita atoretere na amache gocha ne stima ne nini university ali mwasabire teko babuya mbuya mono sana tiganya saba seseni. Mbunge wa Kisii Town na Nyaribari Chache Mheshimiwa Zahir Janda Mbiamore. Mheshimiwa Rais, kwa majina ninaitwa Zahir Janda, mjumbe wa Nyaribari Chache. Asante sana. Sasa kwa heshima Chief Whip wetu wa taifa Mheshimiwa Osoro, na wewe uenda usotu hiyo Sagera, wacha kusumbua hapa. Aya, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, abantu ba mintombi yamore nkimwagani nkwane kende gionzi emoda nkwane kende gionzi na ambe ya Osoro na kwaka baliko nyamota maiti Osoro na eroyo na amba ibere abantu ba minto ntegerere buya na akabateberi ngakiri mombo atie ngabate moko bwatie ngi ekobaire cho moko bwatie nchoke ekobaire araria asoboke njenga bwatie choke bono mana arore gavana naye gwachagire kumbwate bwate gochiaria otherwise ebira abasambe gose bano baminto gake ekende rere twachire gase turega ekera twachete ngakiri ende twachete ngakie campaign tukabakwanira buya rero etwachire kuigore gento kirige ku industrial park moinaria abasaya baminto ekarakari nayo gavana ekegani nimo gochikotenenera na waziri wakati mtaenda kuajiri vijana wa kufanya hiyo kazi tafadhali